Àkànbí kájú ẹ̀, Aṣíwájú kájú ẹ̀, báwo kájú lù yíyá ni ó yá ó kájú ẹ̀. Àkànbí ọmọ olódò dẹ ó kájú ẹ̀, Tinubu kájú ẹ̀, Àkànbí kájú ẹ̀, Asiwaju kájú ẹ̀, báwo kájú lù yíyá ni ó yá ó kájú ẹ̀. Àtótó arére gbogbo ọmọ Yorùbá nílé lóko lẹ́yìn odi ẹni dáwí ti dé ọmọlúwàbí ènìyàn olóòótọ́ ìlú ti dé. Àrólé Ọbáfẹ́mi Awólọ́wọ̀ olóyè bàbá Ìkẹ́nẹ́ ó lọ ọlọ́run ò lọ ọlọ́run ó dẹ̀lẹ̀ fẹ́ ìyáre bíná bá kú àfẹ́rú bòjú ọ̀gẹ̀dẹ̀ kú ọ̀fọ̀mọ ẹ̀rọ kò ẹni rẹ̀ kú ọ̀fẹ́ni rẹ̀ lẹ̀ lọ Bọ́lá mẹ́ẹ̀dì ọmọ Tinubu Àkànbí ọmọ olódò dẹ Aṣíwájú tó ṣe fínú tán Àkànbí tó ṣe yàn sípò ó ṣe fàlejò ó ṣe fónílé. Ẹni tó fẹ́ rere fọ́mọ Yorùbá o ìṣọ̀kan ọmọ Odùduwà òun ló jà síwájú lógún. Ìlànà Ọbáfẹ́mi ọmọ Awólọ́wọ̀ òun ló jà síwájú lógún. Ọmọ òní bá pèlè ìyá ẹ̀ tó wá lọ sàsọdá. Nígbà tí mẹ́rin ló sọ níbo làkàrà wọ́n wà. Ọmọ Yorùbá ẹjẹ́ àfúrá ẹjẹ́ ronú jinlẹ̀ dáadáa ẹ má jẹ́ àfọ̀tẹ̀sẹ̀ ìkísí ò dá ọ̀tẹ̀ òṣùwọ̀n ẹ fara mọ́ Tinubu ó ṣe pẹ́sidẹ̀ntì wa ní 2023 Àkànbí yóò ṣe bó ti tọ́ Aṣíwájú kò ní bójú wa jẹ́ ẹja fara mọ́ Tinubu diaspora alliance for Tinubu organization.